Kwa gwafiire. Hati waaza kubara ameezi mushanju n'ameezi maingi. Mbwenu tinkumanya ekiriije kuba aha magara gangye ahabw'okuba omubazi ku gurikuba gufiire omu bwire bw'omu maisho haine ekirikwija kikahika aha mwana ogu. Ku yaagiire omu irwariro Itojo omuri Ntungamo bwanyima y'embeera okushoba aho n'omushaho haine ebi yaamugambiire. Dokita niho yangiriire ati ogu omushaho n'omwinazi. Ati charcoal tablets nibaziheereza omuntu orikuba anywire nka sipona anywire n'obundi obutwa eby'okuza omu mara. Ati hati ogu ati n'omwinazi kwenyine. Ati bwenu ati ogu omubazi ogu naamuteera omu mubiri ati omwana waawe naaza kutereera. Bwanyima y'okureeba oku omwana we yaabaire naayeyongyera kuba kubi, akahandiikisa omushango aha pooriisi ya Rugarama arikutunga akakumu omushaho owaabaire akozire beitu akarugaho akatsigaho ondiijo owaakozire aha mwana we. Tiwe yaabaire ayebeereireho, niwe yaaba ari aha duty kwonka akaba atariho. Ngu haine omuhara ou arikwegyesa obunansi akangira ngu nashomera KIU niwe yaaba atsigireho eizooba eryo niwe yaapakingire omubazi. Enshango z'okwigura omushango aha pooriisi ku zaaherize kugwa omu matu g'omushaho Penelope owaabaire aine kuba akozire ari aha duty atyo akatsigaho omuhara nikwo kuteerera ishe w'omwana arikumutiinisiriza. Noogamba na Julia. Oriire ota sebo? Nyawo nyawo. Noogamba na Nancy Penelope Rugarama. Niinye ndi omushaho obaire ari aha duty. Kandi mistakes nizibaho. Mbwenu nyowe nanyenda tureebane nk'abantu. Omwana okikozire. N'omwana wangye rundi ishenkazi nibwo bwaherize nansi nibwo bwaherize nibwo bwaherize nansinge. Nikwo kwongyera akashoboorora aha nshonga y'omushaho kutsigaho omukozi ateegyesiibwe kandi atarikwikirizibwa omu mateeka. Omushaho waaba ari on duty ninga shi owaabaire aine kukora eryo izooba ngu akaba yaabaire atariho, mbwenu nikyoreka akaba atsigireho ondiijo muntu owaabaire atari mushaho owaaba ataine bukugu. Kandi nakyo ti kintu kirungi omu gavumenti, nitugira ngu waaba ori on duty make sure waakora eizooba ryawe ryagira rita? Ryahwa. Kandi even na in charge akashemereire kubanza akashemereire kuba naareeba enshonga egyo. Omushaki waitu okuhika ah'eirwariro shaaha mukaaga z'eihangwe, incharge n'omushaho arikutungwamu akakumu baamweshereka na ofiisi baazisiba ekyamugyemesereza kuronda arikukurira abashaho omu disiturikiti ya Sheema aha simu. So egi information ei oriyo nompa yoona tihaine n'eki mbaire nahuriire about it. Now let me first make a follow up then I get back to you. Gashakwa Gerald Tugume omuri Sheema ahabwa Tayari West.